Ke rata hore re nke ka lehlakoreng la moruo. Na taba ena e bolelang ho rona ka lehlakoreng la moruo. Ka lehlakoreng la moruo, taba e kgolo mamedi ha e le mona se re tseba hore tonakgolo e ka bitsa dikgetho neng kapa neng ha qakana le maparamente a habo. Taba ena e re haeba dikgetho tsena tse qetang ho feta tsa puso ya dibaka le tse akaretsang tsa naha di qositse naha ena dimilione tse 600 a dikete. Makgolo a 600 a dimilione ao Lesotho le ya ntshitseng ka dikgetho tsena tse pedi tse sa tswa feta tsa puso ya dibaka le tsa naha. Ke ho bolela hore hona jwale se re ka iphumana re ya dikgethong hape ka mora dilemo tse 2, ka mora dilemo tse 3, ka mora selemo, ka mora dikgwedi tse 6 ha fela maparamente a hanana ka mane ka lekgotleng la setjhaba. Re qoqile ka nako e ngata lenaneng lena le tshwanang hore na tjhelete ya dikgetho e tswa hokae. Haeba tjhelete e iswa dikgethong, ke ho bolela hore ho na le moo e tswang hona teng. E ka ba tjhelete ya dihlapiso tsa bana ba sekolo, e ka ba tjhelete e lokelang ho sebediswa dipetlele mona, e ka ba tjhelete e lokelang ho sebediswa hore ho etswe ditsela tsena tse ntseng di ba teng hona jwale. Bonyane tseo nna ke ntseng ke di bona maseru mona, ke sa tsebe nna ebe mo mametseng o le hona teng ho na le se bang se ntse se ntlafatswa na. Ha re ya dikgethong selemo se seng le se seng kapa dilemo tse ding le tse ding tse pedi, ke qholotso eo re tlo ba le yona eno ya hore kgaho ya ditsela, marokgo le dintlafatso tse ding di tla lokela hore di eme ho nkwe tjhelete eno ho iswe dikgethong. O tla tseba hore ba bang ba batho ba neng ba hirisitse makoloi a bona bakeng sa dikgetho tsena tse sa tswa feta, hona le ba ntseng ba lla ka hore ha ba e so lefwe hobane komisi e ne e batlile tjhelete e hodimo ya ba e fuwa e tlasa. Ho boetse ho na le kgang ya hore taba eno e nepahetse ya dikgetho le mosebetsi, hobane ke yona nako eo e leng hore ka yona Basotho ba fumana mosebetsi. Empa ha o ka sheba wa utlwisisa hantle taba ena, o tla bona hore tjheletana eno eo batho ba e fumanang nakong ya dikgetho e ya fokola papisong le ha difeme di sebetsa hantle. Jwale di hira batho ba ka hodimo ho 200 a dikete maseru le maputswe, le ka tebello ya hore habelo le yona e ka iphumana e sebetsa difeme le tsona di le teng sebakeng seno. Empa hona jwale re boemong bo e leng hore bekeng yona ena e felang ke basebetsi ba ka hodimo ho 1,000 ba lahlehetsweng ke mosebetsi. Moruo wa Lesotho o boemong bo e leng hore o hola ka lekeke. Kgolo e bonahala mokgotlong, kgahong ya letamo la pudihadi. Ke hona fela moo kgolo ya moruo wa Lesotho e hlahang teng hona jwale. Empa ke karolwana e nyane haholo hobane batho ba hlileng ba jang
ke mekonteraka le batho ba hiruweng dikonterakeng moo, mme o tla hlokomela hore tsona dikonteraka tseno tse sebetsang mono boholo ba tsona ke tsa Matjhaena. Ha hona letho le leng le ahwang haufi le sebaka seno le tlang ho tswela setjhaba sa mono molemo. Ho teng ke hore ha metsi a se a le teng, batho bana mokgotlong ba tlo bolawa ke serame ha metsi yona a itsamaela a ya Afrika Borwa ho latela tumellano dinaha tsena tse pedi, ebe Lesotho le se le iphumanela di-royalty ho ya ka moo ditaba di leng ka teng. Ke taba e teng moruong eno, mafapha a mang ohle a moruo wa Lesotho a ntse a nyotobela, mme ho bulwa ha kotopo ho re isa boemong bo e leng hore ho ya dikgethong e se e tlo ba yona fela tsela ya tlhahiso ya mesebetsi ho batho ba bang. Ha ke tsebe ha ba dumellana le hore na ebe taba eno ke tharollo e nepahetseng bakeng sa bokamoso ba Lesotho kapa tjhe. Mona ke moo re buang ka tjhelete ya mmuso e le yona e sebediswang ho phedisa dikgetho, empa ho boetse ho na le tjhelete e tswang ho metswalle ya Lesotho. Dinaha tsena tse kgolo kaofela tse bitswang metswalle ya Lesotho selemong sena seo re leng ho sona, ke nako eo bona ba ileng dikgethong. South Africa ke ena e tswa dikgethong, America selemong sona sena e ya dikgethong, United Kingdom selemong sona sena e ya dikgethong, India e se e kgutla dikgethong. Boholo ba dinaha tseo moruo wa tsona o tsitsitseng, tseo e leng tsona tse kenyang ka mokotleng wa dinaha tse futsanehileng jwalo ka Lesotho, di ya dikgethong hona ba. E le hore ha Lesotho le se le iphumana le ya dikgethong habedi hararo selemo le selemo, re tlo ba le bothata bona bono ba tjhelete, jwalo ka ha e se ntse ba bothata hona jwale mona moo re yang ka mora dilemo tse 4 tsa puso e kgethuweng. Mme taba ena ha e tla dumellwa ke maparamente ka nako eno dilemo tse 4 tse fetileng, e ne e le ka yona kutlwisiso yona ena hara tse ding. Mona ke lehlakore la moruo la ditaba tse amanang le kotopo momamedi, hore na ho bulwa ha kotopo ho bolela eng moruong wa Lesotho. E bolela ho nyotobela ho fetang kapa ho tswela pele ha ho nyotobela. Tla hopola hore ha e tla kwalwa e ne se ile bana Lesotho di le la dikgethong makgetlo a 3 nakong ya dilemo tse 5, e le hore re se re na le setshwantsho se feletseng sa hore na e ama moruo wa Lesotho ba. O ka sheba ka dilemo tseno o bapisa o ya morao hore na kgolo e bile ya mofuta ofeng naheng ena. Ha re fetele ntlheng ya bobedi. Ntlha ya bobedi ke ya molao. Ntlha ya bobedi ke ya molao, hore na taba ena e reng molaong. Molaong taba e kgolo eo re e fumaneng ya hore ho na le se bitswang ratio. Ke se bitswang ratio ke diagente, gona ka Sesotho re tla re ke mabaka kapa mahamo ao
ke mabaka ao baahlodi ba fihlelang qeto ka ona. Ke bona re thusang ho utlwisisa hantle hore na ha lekgotla la maipiletso ka baahlodi ba bararo le re kotopo e bulwe papisong le ba babedi ba hananang le taba eno, ke hona mabaka a bona a ne a re eng. Hobane jwale ha o ka e sheba fela ka hore kotopo e butswe kapa e kwetswe, e ka tloha ya o lahla. O tla hopola hore nakong ya ho feta ka mora hore lekgotla la molao wa motheo le fane ka kahlolo, re ile ra tshohla taba e bitswang dissenting opinion hona lenaneong le, e le moo ho hlalosang yona taba ya hore jwale e mong wa baahlodi ha a dumellane le taba ena. Re ke hore na taba ena ya dissenting opinion ha re ya pele molaong wa Lesotho e tlo re bakela mathata a mofuta ofeng kapa ntlafatso ya mofuta ofeng molaong wa rona. Ho na le maikutlo a molao a reng kotopo ha e le mona e butswe, lekgotla le phatlaladitse hore Paramente ha ena matla ohle ho etseng molao, haholo ona wa motheo. Ho na le ditshiya tseo Paramente e kekeng ya dithetsa kapa e sa lokelang hore e dithetse hohang. Mme ena ya kotopo e hlaloswa e le engwe ya ditshiya tseno hara tse ding. Taba ena e tla nakong e leng hore Lesotho jwale le ntse le ka hare ho leeto la tlhophobotjha. Mme leetong lena ho na le dihlomathiso hodima ditemana tsona tsena tseo lekgotla la maipiletso le seng le diqholoditse. Naha se moo e tla re ha tlhophobotjha e qeta ho phethelwa ho hlomathiswa melao, ebe makgotla ona ka bona ho se ho qotswa nyewe ye, a re ditemana tseno ha lena matla lona Paramente ya Lesotho ya ho di hlomathisa. Wa e bona je tlhophobotjha e ntse tswela pele hona ba, mme dihlomathiso di lokela hore di etswe ke Paramente. Paramente e se itse makgotla a sa itse sehlomathiso sena sa borobong molaong wa motheo se fosahetse. Paramente ha ena matla ho etsa jwalo, sehlomathiso se lekeke. Jwale ha o le jwalo ke hore na temana tsona tseno tsa 80 ho theoha ka tsona haeba ke sa fose, ho tlo etsahala wa khare ya pele ka tlhophobotjha. Na Paramente e sa tla dithetsa ditemana tseo, na tlhophobotjha e se tla tswela pele ka tsela eo e neng e rerilwe ka teng, kapa jwale kahlolo ye e re kgutlisetsa morao, kapa e re kgannela boemong bo e leng hore jwalo ka ha baeti ba beke tse pedi tse fetileng ba ne ba le teng mona ba re ho be le molao o motjha wa motheo, e re kgannela moo ho tla etswa molao o motjha wa motheo. Ka lehlakoreng la molao e re beha ho kae taba ye ya maikutlo a baahlodi ba bararo, ba babedi ba lekgotla la maipiletso le ya le mong wa lekgotla la molao wa motheo, yona e tla sebetsa jwang? Kahlolo se ka lehlakoreng la bona ka jeno, fela maikutlo a bona a se a le teng, a ngotswe ke karolo ya kahlolo ya maqephe a fetang 100. E re tlo re siya ho kae molaong taba e?
molaong wa Lesotho. Ke rata gore o ko e nagane jalo le yona eno. Ha re tsebe mabaka a matla a baahlodi ka lebaka la botelele ba nyewe eno. Ke gona re ntseng re bana re tla gutla re tla utlwa gore na hantle ba itseng ha ba tshetleng mabaka fela ha teng a susumeditseng gore qeto ena e be teng. Fela seo re se fumanang ke ya gore Palamente e se e amuwe matla a go thetsa tse ding tsa ditshiya tsa molao wa motheo, ditemana tse ding tsa molao wa motheo. Yona e se hlakile gore Palamente e se e betsitswe ke lekgotla gore mono teng ha se moo ka tshwara bona teng. Tse ding tsona ke difeng ntle le ye ya kotopo? Ditshiya tse ding tseo Palamente e ke kenya dithetsa ka hara molao wa motheo ke difeng? Hobaneng ke a dithetsa? Ha e dithetsa ho tla etsahala. Lesotho ha lena ditshiya tse lekaneng hore le ha dithitsitswe dibaka tseo e be le ntse le ka tseba ho itshireletsa, kapa boahlodi ha bo etsa tje ke hona ha bo tshireletsa ditshiya tseo. Botoloki ba molao bo ntse bo hlokahala ho tswela pele hore rona ba sa etsang molao fela ba ikobelang ona re utlwisise hantle hore na setsi se tsejwang le sona se etsang molao na ha ile hantle qholo ya sona e tloa ho kae e fella ho kae. Hobane hona jwale makgotla a se a setse Palamente qholo hore hona le moo ba ka fetang teng, hona le moo a kekeng a feta hona teng. Ha re tla lehlakoreng la dipolotiki, bapolotiki ba kgethwa ke setjhaba hore ba ye ho ya ba emela e be lentswe la bona. Taba ena ile a hlaloswa haholo ke Professor Maraki mona a e qala ka demo a hlalosa krasi ena ya teng hore na e tsamaya jwang, a theoha Greece kwana. Empa e bonahala ehlile Basotho ba na le yona kutlwisiso ya hore batho bana ha ba sa dumellane ha batle ho rona setjhaba re ba fe thomo e ntjha. Ho ba dumellana le maikutlo ano, kahlolo ena ka lehlakore lene ke kahlolo e ntle ka tsela e makatsang hore batho bana ha ba qakana ba kgutlele ho rona re ba fe thomo e ntjha. Ho le jwalo ho batho ba neng ba ngodisitse dikgethong tse akaretsang tsa naha, ho ne ho kgethile ba ka tlase ho 40%. Taba ena e re Basotho ha ba sa na thahasello e kgolo ya ho kgetha. E thoba mme ke hore na ha re ka iphumana re kgutlela dikgethong kgafetsa, batho bana ba dumellanang le taba ya ho fana ka thomo na ba tla tswela pele ba ntse ba ya dikgethong na, kapa ba tlo ho a tshwana le ha re le romme ha lena thuso le iketsetsa tsa lona na. O ka etsa mohlala motho a jang papa, ga o ka ja papa tsatsi lena wa e ja hape hosane, wa e ja hape ka lapele, ka Labobedi le ha o ka e ja, monate wa papa eno ha o lapile ha o tshwane le ha o no e ja ka jeno le Labotshelela kapa e le Labosupa kapa e le Lapile. Labobedi teng o se hore o ile banna ka re nka ja bohwebenyana. Haeba o no ja papa ka moroho matsatsi a no mararo, ha o fihla letsatsing lena la bone teng o se hore atjhe nka mpa ka e ja ka lebese. Mohlala ono o le dikgetho mona, batho ba tla kgetha ba kgethe fela hona le nako eo dikgetho di tlo ba kgatha ebe ba batla tsela e nngwe hape.
kotopo ene le tsela eno e nngwe mme o tla hopola modumo o eneng e amohelwe ka ona dilemo tse nne tse fetileng papisong le hona jwale. Re tla dula re ntse re ba naha e fetolanang melao e fetolang melao ho latela hona re ikutlwa jwang hona jwale, re sa hopole tsa maobane, re sa nahane tsa hosane. Tje ka lehlakoreng la bakgethi, empa hona le ba politiki haholo ba maparamente, ha re nke ba lehlakore la puso hona jwale ba thabile ba re hlotse, ba bohanyetsi le bona ba re hlotswe, empa ho ba ka pusong ha re qale ka baneng ba petlelletswe. Lekgotla le se le ahlotse hore ho petlenya ho fosahetse ke mokgona ho nang le maparamente RFP a bitswang court order, taelo ya lekgotla, ba ntse ba le teng ka hara bona ka moo. Ha o kgutlela di-primary hosane ha ho ba le dikgetho, hobaneng ba petlentswe ke ba bakae ba tlo kgutla? O hopole hore bana ke ba neng ba hlalositswe e le ba utlwisisang le ho tseba toro ya moetapele. Taba ye e reng ka RFP le bokamoso ba yona dipolotiking tsa Lesotho ha e ka iphumana batho ba neng ba hlalositswe ba tseba toro ya moetapele ba se ba sa kgutla. RFP e bontshitse hore dipolotiking tsa Lesotho mona ho rarolla dikgang tse ka hare ho di-party ke mosebetsi o tshabehang. Ke ka hona ba ileng ba tebela e mong Mahadi Phamotse, ba leleka e mong Jacob Makgalanyane, ba leleka e mong Rethabile Tlaila. Ya ba hona le hore ba rarolle dikgang tse neng di le teng ka hare ho party, ba batla metswalle ya LCD le BAP. Ha o sheba ka hare BAP, mongodi wa bone moholo wa mehleng o lwanne le boetapele, e mong a batla lesaka. AD e leng pusong le RFP le yona e na le dikgang tsa yona tse tshwanang. Mona re bua ka di-party tse teng hona jwale ka hare ho selekane sena sa puso. UFC e neng e qadile e tshehetsa mmuso ka tsela e tshwanang le yona, ebile le dikgang tse tshabehang ka mopalamente wa yona le moetapele wa yona ya ka ntle ho palamente. Tharollo ya dikgang tsa dipolotiki ho se ho bonahetse hore ha eyo dipolotiking tsa Lesotho, e le hore la re ka dikgetho ra ba ra dikgetho re tla tswela pele ho ya, hobane di-party tsa Lesotho mona ha di tsebe ho rarolla dipolotiki kapa dikgang tsa tsona ka hare ho dipolotiki ka mabaka a tsejwang. Ba bang ba ka re batho ba batla mejwa, empa re se re ile ra bona ha ma-AD a siya puso ya LCD, ba tlohella ditulo tsohle tse neng di le teng, ba ya party-ing e ntjha ha o tla qetella ho dikgetho. Ebe matwala a ikutlwa jwang ka kahlolo kapa kahlolo tse pedi ha ba hopola hore na Ntate Thabane o ile a tloswa jwang? Matwala ha a toloka taba ye, ha a toloka molao o, a utlwa eka e reng ka lehlakoreng la ona dipolotiki. Na ebe ha ba dumele hore hoja ho no ska o kwala kotopo e be butswe dikgetho ba ke bentse ba dipuso? Na RFP yona ha se mojalefa wa kotopo yona ye e bulwang nakong ye ya yona?
ke dintlha tseo ke ratang gore nna le wena re ke re di shebe mo haeso ka lehlakoreng lena la dipolotiki. Ho a utlwahala hore molao kapa baahlodi ha ba utlwisise dipolotiki, ha ba utlwisise moruo, ba utlwisisa molao, ba bile ba tolwa ka se ngotsweng molaong fela jwale ba polotiki wa bona hore ke bona ba tsamaisang naha. Na taba e re hloka mofuta o mong wa polotiki ba tla utlwisisa. Baithuti ba ntse ba lla ka hona jwale ba ithusetsa mabaketeng. Majoro wa Maseru moo ya tlohang hona ka hara toropo le mokgethwa le motlatsi wa tonakgolo, ha ba kgutla ba tla iketa ba re ho ba itshukudi ka mabato a ka hara toropo ka tsela o kgannang ka yona. Ke ditlamorao tseo gona ge le bala hakola ditaba re di bonang ka kahlolo ena, mme re rata hore re ke re di behe ho wena. Jwale le wena o ke o kene hodima tsona ona, wena o di bona le ho di utlwisisa jwang. Re buile ka moruo, re buile ka molao, re buile ka dipolotiki. Wena o tla ba moahlodi e ka ba o se tsebe ditabeng tsena, borarong ba tsona, lefapheng le leng la tsona, kapa o le mokgethi ebile o le moahi wa Lesotho wa nako e telele. Mamedi, metsotso e 10 pele ho hora borobedi, ke a o bulela jwale hore o ke o kene o tshwaele ka moo o di utlwisisitseng ka teng, ka moo o di boneng ka teng. Jwale re ke re utlwe baahlodi ba tolokile ho latela hona molao o reng. Fela taba ena wa e utlwa hore ha ya emara molao fela, e boetse ena le dintlha tse ding tseo o ka di hulang ho tsona moo. Au ke o kene na taba e re ya dikgethong hape na taba e ra dikgethong hape haufinyane re se re bone ha batho ba tlohella mejwa ba tsamaya. Di-party tse nang le RFP pusong ha ba tsona di re batana ba ka iketa ka difofane ba potoloha bana ba etsa ntho ya ma ile ba e thabetse puso kahlolo e. Hobane ha ke sheba dipampiring ha ke bone ka bane ba ba tseditse. Ke nka ba pele, ke nka bobedi, ke nka boraro. Dumela. Ana. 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 Fela maikutlo a ka a thusa mona le mane. Ana. Ke qala pele mohlompheng wa ka ka hore moahlodi ha se modimo o na le bokgoni. Ana. Ke ka bona dinyewe di tlohang lekgotleng la mathomo le dio fihla lekgotleng la maikutlo moo baahlodi ba seng ba mamela ba le bangata e se se ya le moo. Ana. E re ba le bahlano jwalo ba nne ba hanane. Yane le kgang se kgaola ke letaka ka ho phamisa matsoho. Ana. Ho bontsha hore ke batho ba na le kutlwisiso tsa bona eno tsa molao le tsa botho. Taba ena ya motho ke di rata hore ke itse haholo hobaneng e mong wa bone ka ba mo mametse a ba Sesotho. Ana. Ya mo mometsa o utlwa ka re ke a mo robosa kapa ke a mo rohaka.
yana polelo e tswa go ntate le bona kgeola e neng le moagedi wa mogolo ka nako eno a polelena ke tshepa gore ke ka selemo sa 1995 yana o ntumelela go boeletseng ya taba ena go yana ka loetse ga e tshwana malwetse a lesome le motho e fitileng selemong se ka selo se emeleng sa 1994 go se ya mofuta o nang le bodutu bo tshabeyang masedi mona e le ga motsotedi a phatlaladitse go tlhalwa ga mmuso le palamente se neng di kgethilwe selemong se ka selemo seno e leng sa 1993 jale setšhaba se neng se phela masedi mona se hantile kgalefo ena matisa pelo se fitlha se bokana mono kgorong ya bokgosi ba Lesotho ya botlotledi ba Lesotho ha ditaba tsena di ke di etsahetse ya ba diagente tsa Lesotho mona se ka nako e le tsa dineno di neng di eteletse diagente e neng di tswa Lehlohonolo Pheko jwale ba bang e le di ha ke hopole ba bang ko ba ne bona di ke hopolang taba tsa bona ba le ke le bona ha ba ntse ba le kitsanyewe e yang ka go yana ba ya kgotsa ka potlako ba ya kopa le kgotsa le phahameng moo go le modisi yena ntate gore le kgotsa le phahameng le sekebe la hlapantsa matona a mmuso o tla tswalwa ke teng ya motsotsedi thata ya tsena motsotsedi e ne le teng ga le bona kgeola a e tsa taelo ya lekgotla e leng e dumellanang le kopo ya bona mantsiwe a letsatsi lona leno ena le bona kgeola o na le mono matlong a botsotsedi ya pele a ile hlapantsha matona anong a tsheletseng yana yana ya batla ba ene makaka batho ba tsela ao go ke mo re tsa rua nna le go tla tsa rua nna taba ene ya dula e re makaditse ka go fela le motho ka go fela ya ba di wa ba di tsalo tsa teng he ke ileng ka ba teng ke batho ba fela ba di tsang ke fapakaneng ka le mo sa mashome a robonga le tseno ya ba go ba le kopano mo no ke le yo mathaba e ditsang mmoka wa setšhaba mapapa a fapakaneng a neng a hlaele ke diteng tsa setšhaba ka nako eno a ne a dititse go bua ditaba boatlhodi bo ne bo le teng mono mme ntate Kgeola o na le teng e le ramakgotla ka nako eo ga di opole gona ke manyana motsotso ka potse eno yana ka itsetsa eno gase fa re makgotla a na le Lesotho ona le baatlhodi ba ona ka nako nngwe ka ba le bothata ka ona gobane moatlhodi e mogolo o tswaetsa kapa o na sa tswalwa ka potsobane bo di hlola go le nnepante ba batla go gopotsa batho ba gopolang bo tsofoneng a tša le mo go tla jang gore ebe o ile wa tswa eto ya gago ya lekgotla le phahameng wa re batho ba na se ba hlapantse ya ba wa ba hlapantse ka ga ba nete Kgeola ne le bonolo fela madimo le go bane o hloka ke le ka ka bua ka batho ba šwileng ba ditseng ba ikarabela o ne a re moatlhodi e ntse e le mo a ka etsa po gele ge mmogo nate moatlhodi e ntse e le mo a ka etsa po o tla fapana fela gona o ntse photo ya mothutana e nang le dikgolano tsa mofuta o feng tshebetsong ya yona ke motho ya dumellanang gagolo
le ka hlolo ya lesika yana empa mmuelli wa ka Zwela Khumza mo nkwana mo ka sa utlwaneng ho hang hore monna ga o utlwana dinthong tsena ka go fela tse o di etsang ena ka hlolo ya lefu ya ke bueng hobane moahlodi ke motho ha a sa ka etsa phoso kahlolong ya motho ya bo o ra bolawe motho eo na o sa tla motsosa na ka wa boditse ke yona kganya Zwela Khumza hobane moahlodi ke motho ha ke itsalo hentate ke re kahlolo ke yana e entse ke ba yana ba hlano batho ba babedi ba bona ba re ba babedi ba bona ba re tjhe na ba babedi ba itseng tjhe e tlile ba fotsi ba babedi ba itseng na ba tlile ba nnete ke bona le mong fela ha re tjhe go ba fari a kere yana yana da ba a gina ta wani wani da bangata ke yamma ke le mong ka mona ke re ke nepile ke mong yona nthusi le le bangata jwa ha ne ntate mona o ntseng o re ha ke re tsela le ke ra ke da ha ba se ba utlwana ba se utlwana a re tsetsa lenyena e etsa ena e leng se kwa maobane yana ya tona kgolo mme ka moo ke utlwang motshana ka ra ngwana Basotho a bua ka teng ntate Makgetsi ha ke monke haholo yana ditaneng tsena hobane e tlile ke monna Mosotho empa ke monka haholo hobane ke motho a rekata ke rata la hae batho ba bangata ba le mohlomong ba tshwanang le ena ka Lesotho le wela ka hara dinaha tse bitswang tsa selekane dinaha tsa selekane yana yana re rata ho di bitsa Commonwealth yana tsa Lesotho di bitswa dinaha tsa selekane kapa di qale ka hore ho na le mefuta e mengata ya puso ya dikgetho lefatshe ka ho fapakana empa rona ba Lesotho re sekametse ka mofuteng wa dikgetho wa dinaha tsa bophirima ha ke re ntate yana jwale mefuteng ena e mmedi ena ya dinaha tsa bophirima e mengata le yona ke kgetha e mmedi fela yana o mong o bitswa Westminster ke o sekgukgulu sa tsamaiso ya ditaba tsa ona di kollang mane Engelane toropong ya London jwale ho na le o mong hape o batho ba ratang ho bitsa wa moporesidente ona wa moporesidente Basotho ba o bona haholo Amerika hobane ke ona mo mahlo a bona a shebang teng o ntse o le teng dinaheng tse ngata tsa bophirima fela Basotho ba o shebile Amerika mane ha re ntse hona mono Amerika he mme ke rata ho nka Amerika hobane ke ile ka ya Amerika mono ka selemo se seng ke ela ho wa tjhoriswa hodima ditaba tsa puso ya setjhaba ka setjhaba ho tloha dikgethong tsa yona ho ya fihla qetellong ke ka selemo seo Bill Clinton a neng a qala ho busa ka sona mme ke ne ke le teng mono Washington DC ha ke ne ke etsahala ke le karolo ya kwetliso ho tjhoriswa hodima taba eno jwale ke bua ke tseba mona ha ke bue ke shebile television ha ke bue ke bala buka yana ke ba ne ke ne ka sehlopheng se ke ngola ke ka dibuka tseo di tlileng le tsona haeso yana ho ntatai yana
ena ya Westminster le yona ke bua ka yona hobane ile ka tjhoriswa tsebong ke manyesemane ke dula le bona ha bona mono Eyana. hape ke ithutile ke sentse ke le hae mona molao wa puso ya motheo Eyana. constitutional law le yona ke ithutile yona Eyana. e le gore mona ke bua tsebo ga ke bue ntho ke e naganang Eyana. jale motho ya tla nthuda o tla nthuda ka tsebo le yena e seng ka go nagana ga gae Eyana. ke qetelela taba ena ka gore nakong ena ya ha mmuso wa Lesotho o fetoha hangata fela ka nako e kgutshwanyane go ile ha tla ha qaleha bo taba ena kotopo ile a tswalwa ke gore ho ne ho se ho ena le modumo o tswang ho batho bana ba bitswang matjhaba kapa metswalle ya rona a tsa tsana ba bitswang bana ba dithuso bana na ba bitswa eng balekane ba golo ba bitswa balekane Eyana. gore ai tsona ba re felelwa ke tšhelete jwale ke dikgetho tsena tsa lona a ke le etseng le bona gore na le etsa jwang tabeng ena mane manyesemaneng he ntate mokgatlong wa dinaga tsa selekane mo re leng setho teng e sale re le setho go tloga ka boipuso re le setho le ona jwale Afrika Borwa yona ile a ka lelekwa mono Zimbabwe ile a itokolla yona nakong ya Ntate Mugabe di se ba ba kgutletse nakong ya mona kwa tjena parlamente e na le matla ohle a ho etsa molao ha hona motho ya ka bang a kenana le yona ha e etsa molao hobane ke mosebetsi wa yona le makgotla a na le matla ohle ha a etsa mosebetsi wa ona wa ho toloka molao matla a parlamente ya Commonwealth ntate a kenyeletsa gore yona parlamente eno e ka ikhala a kere e ka ikhala parlamente eno e ka ikhala ya re parlamente eno re a ikhala Eyana. parlamente re naha eno eo re leng yona ha e batla hlola e buswa ka parlamente e se e tla buswa ke matla ho parlamente ena mme ha hona motho a ka bang a e thibela matleng ano a yona parlamente ya selemo sena e na le matla a ho etsa melao ya yona ya selemo sena e sa tsotelle hore na ba selemong se fetileng o a kere ba selemong bo ba parlamente ya selemo se mongana ena ke a leshome le motso o le mong ba parlamente ya leshome le motso o le mong ba na le matla hore ba ka etsa melao ya bona ba hlakola yane ya parlamente ya leshome ba o tsela yona ba ka o tshwanetse ba ka ntshintse re tsamaya tjena rona jwale re ke matla a parlamente mme ha hona motho ho ya ka Westminster ha hona motho a ka ba kena mono a re batho bana ba a fotsa ha ba etsa tje mme taba eno e ngotse dibukeng tsa molao tsa manyesemane tsa constitutional law le yona re ntse ke buang ka law ke ntse e ngotseng ka hara dibuka tseno tsa constitutional law jale parlamente eno ya bona e mono London mono gona mono Westminster Central London mono hodima noka eno ya teng motho setšhaba sa naga eno go tloga Ireland yane godimo Scotland Wales le England ya dikopane di bitswa yona di-kingdom setšhaba se kgetha maparamente baemedi ba tsona parlamente mane lekgotla le la bona le bitswa House of Commons ba ilo emelwa mono batho ba ha ba fihla ka mono ba kgetha tona kgolo bona batho bano mme ba ikgetha ka mekgatlelo e mmedi mokgatlelo wa pele le ngwana o mogolo o feteleng kao fela ke gore party ya bo motho eno e tle e molele ke setulong seno sa botona kgolo e behe motho e mong ya ntseng a tswa ka hara party yona eno ga o fe a o kgutlele ka mme tabelo re se re bone ha e etsagala go tloga ka Cameroon o tla fihla mona mo re leng hona teng go sa qhale
parlamente. Yana. Una le ona o tlileng ka re go a moporesidente o e tswang ke ma-America ntate ke beya selata felang ke tla kgutlela go yona lekgowa le di tswang Manchester la le fora le neng le moatlhodi England di le bonta gale le ne le teng mokgwa ona wa tsamaiso wa Westminster wa ka mokgwa ona ga se ona o nepagetseng motho ya emelang setšhaba o tshwanela gore e be moemedi wa setšhaba go tlake gore bjale tabeng la e kopane o nakedile taba ka nako eno le gona lwanentse le jalo o tla fumana gore taba ya e ne disang karolelano ya maatla o diletse o e bolela hentate go ke e bolela go na le ntho e ne disang ditšhia tse tharo tsa pusong tate makgotla bophethagatši le ba etsang melao England mono Commonwealth mona kao fela mo re sebetsang ka Westminster karolelano ya maatla a tshebetso go na le moo e dibakaneng e leng nyakafatano e leng mofutsela yona kgolo ya manyesemane le ya dinaga tsa Commonwealth e ile ke mopagameng o tswa ka hara parlamente ha o lahlehelwa ke boemo ka parlamenteng o lahlehelwa ke botonakgolo ha o lahlehelwa ke boemo ka botonakgolong o kgutlela ka parlamenteng e sebetsa jwalo go tle o be letona o ba moparlamente ha o lahlehelwa ke botona o kgutlela parlamenteng ke dinaga tsena tsa Commonwealth lekgotla ke lona le neng e ka le ema ene tsa le lona le sa ema hantle gobane go no ntse o na le motho o mongwe a tlhagang ka senateng ka mane ya fitlhang a okamela makgotla mono kere Manchester ga le kana ya nepagala batho ba re ba lokela ba ikenele tonakgolo ga e ba ke tonakgolo a kgethe a le mong a kgethe ke setšhaba a tloe kwana motseng kwana a tla parlamente mone e sentse le mokgetho wa setšhaba e le tonakgolo a sa fitlha a tlapantshwa fela ena a ithonyetse matona hala banna le basadi ba dumelang go ba tla mo thusa go tsamaisa puso parlamente e kokomale mono e sebetsane le go etsa melao e alositseng puso ena ya monna enwa kapa mosadi ena bitswang presidente kapa prime minister e tswang setšhabeng taba e nwang Fortescue ile ya kaptjwa ke manyesemane a ne a phelang Amerika manara ntho ena motho ena e nepagetse a ke re ke ba bua ka Amerika hobane ke yona yo matlho a gona a shebang ka go yona bo franka ke na bua ka tsona Bojalo nana Amerika ke mo dileng ka ya teng ka ya tšhoriswa teng ka ka teng ke batla ke di utlwisisa go feta tsena tsa dinaga tsena tse dingwe yara ma-Amerika a nka taba eo ke ka gona mane Amerika go nang le parlamente ka mekgatlhelo ya yona e mmedi senate le bana ba bang ba tlase ba bitswang House of Reps ha ba kopane ba bitswa Congress ke Congress ka ntleng Amerika mane ke president ka ntle president o bitswa ntlo e tshweu White House ba ntlo e tshweu jale gona le lekgotla la boahlodi ka ntle e mong le e mong o na le maatla a hae ha motho ena a bitswang presidente enwa ya kgethilweng setšhabeng kwana a sa kgotsofatse banna le basadi bana ba ka hara Congress ba ka ba mo hlola ka ditaba o a tswa ka mono kgutlela ha habo kwana mosebetsi o fedile Afrika Borwa e leka ho etsa ntho e kang eno ha di soka ba ke utlwisa ntho Afrika Borwa ba e tsebang ba tla nketsa yona mo motho a bitswang president
e le moetelli-pele wa lekgotla la dipolotiki la habo e ga lekgotla la habo la dipolotiki le hlotse e se ba yena tonakgolo jalo ka Lesotho mona ga ke so ka ba ke utlwisisa ke shebe fela nke be ke bale go ya tlase ka yona gona go qetelelwa go entswe jwang entate go fitlhela Lesotho mona go ba le dikgetho tse reng ga re ya go tsona e be dingwe ke ena ke kgethang tonakgolo fela mme motho ya tla fumana dipalo tse ngata ke eno motho ya fumana tikete tse ngata moo o tla tseba gore o sa o tlholohela fela mane ntlong ya botonakgolo ha e o qhadile mane o kgutlela morao kwana setšhabeng o tla nna di etse ntho tseno tsa hae a ba batla go etsa ntho tseno tsa hae tsa bo ana ntho ntse le tsone gore tsa go ya bo ntlong ya botlotledi ko gae ba o tla di etsa fela ke yena fela motho yo o tla re ke tonakgolo ya setšhaba ga ke kebe ga kopa gore e go setšhaba se kgethile ntate ka mannyane e be jalo sa ke tla theselwa ke bo mogolwane fela moo ena o kgethilwe le moparamente gabo kwana o kgethilwe e le a fitlha a kgethwa e le tonakgolo ka parlamenteng ke maparamente ena e renang le yena Lesotho mona gona jale o tloa ka morena le ya o tloa ka morena leheme ya Maseribane go tla fitlha mona mo re leng teng ke tonakgolo ka maparamente e seng ka setšhaba empa ke mokgetho ke moparamente ka setšhaba sa lebatowa la habo bomadimabe ke bobaneng baahlodi le bone ke batho mme bana le kutlwisiso ya bona ya botho molaong ntho tse ka tsentseng ke bua ka tsona di teng ka tsela mahlo a bona ka moo jana ha ba fitlha tabeng ya go ditoloka ba tla ditoloka ka mokgwa o mong ke qetelela ka gore monna e nga bitswang Putin o re Bibele ke ditaba tsa Bibele tsa Jesu ke ditaba tsa nnete tse monate bona bo haesale bohloko ba tsona ke gore di a tolokwa rata wa haeno jalo ka ha o ithata tabe wa qeta o itholwa lo motho mo le mo ona motho ya tekeng a rata lentswe leno rata wa haeno jalo ka ha o ithata ratellang ba boholong putliwo a go kweta tse monate ratellang ba boholong ga ba boholong fela ba boholong gore ba tata itse setšhaba go lokeng ke ntho tse monate ka go fela empa fela ba sa di etse tse ba boholong bao jala le ke taba tsa botoloki boo yana baahlodi ke batho ntate ke a leboga ntate